Wait, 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 wait. Get up, get up. Get up for YouTube, tempo. Tentu ya, Big Baby. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Berat Mila. Saya akan menjelaskan dan memberikan pendidikan kesehatan TBC serta cara berefektif kepada Nyonya S. Selamat pagi, selamat siang Ibu. Sebelumnya benar dengan Ibu S ya. Di sini saya akan menjelaskan tentang batu efektif yang tujuannya itu untuk menghilangkan sekret atau lendir pada tenggorokan ibu. Dan di sini saya akan menjelaskan tentang penyakit yang ibu derita. Nikmati kebersamaan dengan jangan mantuk mungkin jadinya kuat iya. Nah itu nanti kita juga akan latihan nafas dalam. Itu nafas dalam supaya otot-otot dada ibu itu bisa rileks. Nggih. Apakah ibu bersedia nggih, Bu? Bersedia. Ini mari. Nggih. Yang pertama ibu mau tahu dereng TBC ini pun apa, Bu? Nah, TBC itu penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri. Bakterinya itu namanya Mycobacterium tuberculosis. Nah, TBC itu menyerang pada paru-paru gitu. Dan pemerintah ya, pun diterangkan Mas. Terus penularannya napa jenengan pun tahu napa dereng penularannya lewat apa? Dia bisa lewat makanan, bisa melalui dahak, udara, atau ketika ibu berbicara sama orang lain dan ibu itu ludahnya itu kena orang lain, tapi itu kan ini ibu udah pengobatan jadi aman gitu. Lalu gejala-gejalanya yang pertama itu batuk terus-menerus. Ibu yang waktu pertama kali kan batuk terus-menerus selama 2 bulan ya. Lalu ada demam, sering meriang ya Bu, lemas, kangen terus batuk berdahak. Lalu nyeri dada ya Bu, sempat nyeri dada. Terus berkeringat terus ya Bu, pernah kemarin ya berkeringat sakit. Lalu nafsu makan ibu juga menurun ya. Terus berat badan juga menurun drastis ya. Lalu ibu sudah melakukan pemeriksaan darah. Pemeriksaan darah waktu itu di puskesmas ya Bu sampun dan dinyatakan positif TBC gitu. Selanjutnya pengobatannya ibu ini melakukan pengobatan rutin sudah 4 bulan ya Bu, berjalan 5 bulan berjalan. Jadi untuk obatnya sendiri ibu harus meminumnya secara rutin dan jangan sampai putus ya, mau dikasih tahu ya. Lalu di sini saya akan mengajarkan ibu teknik nafas dalam terlebih dahulu ya Bu. Teknik nafas dalam itu mengambil nafas dari hidung ditahan 4 detik lalu dikeluarkan melalui mulut. Yang pertama sekarang ibu duduknya yang rileks dulu. Sudah nyaman ya Bu? Sekarang ibu tarik nafas dari hidung, masukkan di dalam 4 detik, keluarkan melalui mulut. Lagi Bu, tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Rasanya dadanya gimana Bu? Sesek nggih? Yaitu kalau baru pertama emang seperti itu. Nanti kalau misal sudah terbiasa, insya Allah akan rileks ya Bu. Terus saya akan mengajarkan ibu batu efektif. Yang pertama ibu tarik nafas dulu pelan-pelan dari hidung lalu dikeluarkan melalui mulut membentuk huruf O. Kak yang akan untuk tarik nafas lagi Bu. Satu kali lagi Bu. Yang kedua ibu bisa membatukkan di situ. Kalau yang pertama ibu bisa batuk dengan cara berdeham 2 kali.
Gimana Bu, riaknya agak Mau lah Mbak, nek ngene iki mboten. nanti kalau malam dipraktekkan gitu. Mau tidur tuh Mbak. Situasi terkini sudah ada Priscilia Claudia di Iya. Melawai, Jakarta Yang Selatan. kedua, ibu kayak batuk disentakin ya. Ya, Dua Priscil, kali. lebih banyak yang membeli atau menjual emas di sana, Priscil? Iya. Nanti kalau misal batuk, ibu tutup pakai tisu. Nah, tisu misal ini tisu, nanti tisunya kena dahar atau kena air liur ya Bu. Tisu ini nanti bisa dibuang ke kloset atau langsung dibakar. Ya, jadi tidak menyebabkan penyerangan ke yang lain kan nanti bisa tisu ini misal kalau nanti terkena udara nanti bisa menular ke orang lain ya. Atau enggak nanti kalau bisa lewat lalat atau binatang bisa juga ya Bu. Bu sudah paham ya? Terima kasih untuk waktunya ya Bu. Saya rasa cukup penjelasan saya. Dokter Ibu tadi apa sudah paham yang saya jelaskan tentang apa saja? Coba Untuk logam mulia seperti ini Tarik nafas dari satu dulu gram keluar ini dari dibanderol di mulut. angka 1.220 dan ini angkanya juga atau harganya lebih mahal dibanding hari kemarin. Kemudian untuk perhiasan emas seperti yang ada di etalase ini juga dijual sesuai dengan kadarnya terima kasih ya masing-masing. Bu. Untuk 1 gram Sekian dari emas saya. dengan Kalau harga ada 18 salah gram ini kata, dijual di saya harga mohon maaf dan Rp1.000. semoga tadi yang saya ajarkan dapat bermanfaat untuk dan keluarga juga. dijual 1.080.000. Itu pengen mari Mbak. Oke. Turut ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.